Karbi Recho Karlitang Ramsing Ronghang karlidet pen non anta Rong Arak Ronghang Rongbong along President rule asonsi dolang. Athe Karbi Recho Ramsing Ronghang bangso apirthe pen chevoidet pen aphi pini arni an chiklo ejon plengtanglo. Bangso aphuthak Karbi Anglong Live pen Ronghang Rongbong along an paledamsi angton abirta ke-endam. Non hetjong bangso apirthe pen kachi-otang abangphu ilitum kachinghon Karbi Recho Ramsing Ronghang damjui pen aphi labangso angthun Karbi Recho apun achak kangvaipon abirta kopi koson. Bangso aphuthak klardak kachinidam pameji aphan Arnam pharo mate Tharve Jangphong akengri along an Karbi Anglong Live paledamlo. Karlitang Ramsing Ronghang alangli Aru achiklo niphai 10 arni adap porphai 11 apor Heloving aboha along an sangtet chongthum damjui pen Karbi Anglong chot kali nihang nirep angkangpi along anta ningduk ningke-oi amekhri klonanglo. Labangso recho kethe angthun aphan Arnam pharo atum pen longri teroi damlo ma pura Karbi Anglong Live pen birta endamlo. Bonta eson alam abangke, Vosik achiklo aphan hako akai a-ove penta bangso achiklo jutje tik ke Karbi akhei along ajat asai amo seta keklem kedampon isi chington-ik nangkok. Arnam pharo pen isi abirta nangkepachinidun ateng ke, Karbi Recho Ser anghoi aphan non an bang throk aphai Ronghang Nokhum atum tokjir alo pen Arnam pharo akengri along amen kepaledam abirta longpon. Karbi Recho Ser anghoi aphan amen Rong Arak pen nangkepachinidun alamthe lapuson henlo. List kelong ateng bang throk do ladak, Sri Jensing Ronghang Dongka lalo, lapen nombor hini abang Sri Borsing Ronghang Dongka, lapen nombor kethom abangke Dhonsing Ronghang lake Rongkoroi, nombor phli abangke Lindok Ronghang, Kheroni, nombor pho abangke Moniram Ronghang Kolonga, Ojit Ronghang Sarsenot, labang throk aphan nelitum. Labang throk amen Arnam pharo akengri along paledamdet pen aphi koloso abangphu komat aphansi kove banta pajirdam nangjima, labangso angdeng along sanglang sangli kapathu kapacheton pensi recho apun moklangpo. Bonta eson kachinidam nangji angdeng dolang. Karbi Recho ke hako penta Ronghang asor lo tema. Seta achor arup kachiri along Teron asor aso angjir jongsi kalidet pulote Karbi Recho anghoi man un-e alam ta dolang. La-an angdeng chot ta kali, recho keman kimi dunji abangphu a-ok apran senem adai kitunang lapuson doma avema anparta kethu kethar abang ta ari arvi pen ma koson ma lapuson apun achak anta lang-etji binong. Athe ari arvi anat jongsi nokek nopak ke-ot abangphu pinak pulo tangte recho anghoi kedengdun hako penta aron ave. La-an chot ta kali, asomar atum keso kaheno doma avema anta langtarlip nangkok. Inut Karbi arecho pulo tangte achor arup ta Teron pivek nangji. Teron asor aso angjir chot kali, Karbi recho vek nangji pulote Teron asor angbong penta Teron Dengja Hempi vek nangji. Lapuson abangphu aphansi sanglang sangli pen banta piponpo pusi Arnam pharo pen nangpachinidun. Non Karbi Recho aphan labangso aphan kangvai aphan ta Teronpi kakuri vek abangphu aphansi kenangji muthe sang tarik lui komat aphan seta labangso angbong netum dak a-list longlo, lasi netum sanglangpo, mat aphansi keklui ma, lasi netum banta pidampo. Laso pendet lote Ronghang Rongbong ta penang ba kaya ateng ingchupo lapen alon dopo pusi mathadam. Teron asor aso angjir vek nangji pu kopi ajoine lo kipudam pinpo atum. Ahokpet kejongdam nangklok lake, biri arnam karklipon ahut, hor han kaboche vek nangji lake, Teronpi pen akaprek akur madu aso angjir atum ta hor han tum longle. Jongsi Teronpi kali pulote, piso banghini kirim angthek aron along damjuipo. Karbi atum ke piso banghini chiri longle, lapuson aron hako penta do. Kethe apun achak, labangso abangphu abangke isima biri arnam hor ketun nangji, labangso karkli kaphejo sangkimi sokimi arnam kepi an setame labangso hor ketun abangke Teronpi vek nangji. Lasi non labangso angbong setame labangso arecho nangkethedunji abangke sangkelang komat ma sangtar kachedon lapen sangtar kelong abang lahelo nangji pen achor ta Teronpi vek nangji pusi. Karbi Anglong Live aphan Arnam pharo pen lamchak kachepipon ateng ke, Vosik achiklo dam-etlo pulote Jakhong achiklo angbong Karbi Recho aban ta nahok setame ledampo. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.